Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ces zoo siab uas peb sawv daws tuaj rau hauv kuv Nyiaj Kim YouTube no. No ces kuv los ntsib peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws rau saum YouTube saum no no ces hnub no kuv yuav los mus qhia peb dab kiv ib lub taij khuam, yog lub taij khuam khaib no yom, ib yam li peb hais ces yog lub taij khuam kab keb. Ces peb yuav dab kiv lub taij khuam kab keb no ces peb yuav thiaj yuav txais tau 50 txhiab no yom, peb yuav txais tau 50 txhiab. Mas peb dab kiv tau lub taij khuam kab keb no, nej yuav tsum saib kuv zaj video no mus kom tag es nej thiaj to taub thiaj paub tias dab kiv mus li cas no yom. Ces ua ntej uas nej yuav dab kiv tau lub kab keb no mas nej yuav mus rau saum CH Play. Nej mus sau kab keb no yom, CH Play no yom. Peb mus rau saum CH Play. Nej mus bấm tìm kiếm, nej mus sau kab keb no ne yom. Ces nej sau, yog hais tias yog lub kab keb no ces nws muaj lub hais tias ngân hàng số no yom, kab keb ngân hàng số yom, nej bấm rau na yom. Thaum nej bấm tau li no no ces nej bấm cài đặt no yom, ces qhov no kuv twb cài đặt tau los lawm no ces nws yog lub ntawm no ces cài đặt tau na yom. Ok, ces thaum peb qhib los rau hauv no ces ntawm no ces yog lub giao diện kab keb no yom. Ces ntawm no yog lub giao diện kab keb no ces kuv twb nrhiav tau 100 txhiab xws li kuv ua ib hnub xwb na yom, kuv ua ib me ntsis xwb na, tab sis qhov no ces kuv nrhiav tau 100 txhiab ces kuv twb nrhiav tau 105 yom, ces kuv twb rub tau 50 los mus si na yom, ces kuv yuav mus coj peb mus saib qhov giao dịch na yom. Ntawm no ne yom, ces xws li tias kuv twb chuyển tiền tới no yom, tias twb tswj 50 txhiab ntawm no na yom, ces peb yuav ntsia lịch sử na yom. Ces kuv twb chuyển mus rau Agribank na yom, lub số ngân hàng no yom, yog lub tài khoản Agribank uas yog kuv lub tài khoản Agribank no na yom. Ces giao dịch thành công ntawd lawm na yom. Ces phí yog 0 đồng, ces giao dịch thành công nyob rau hnub 15 hli 7 2021, ces twb giao dịch tau ob peb ntev loo los lawm na yom. Ces lub tài khoản no ces kuv twb ua ntev ntev lawm yom, ces kuv kuj giao dịch qhov no tas ces kuv kuj tsis ua lawm no yom, ces kuv kuj tseg ib ncua, ces kuv rov qab los mus ua na yom. Ces peb tsuas giao dịch zog ces nws tau kiag tam sim ntawd yom. Ok, ces peb yuav mus đăng ký lub tài khoản no li cas no no ces nej saib kuv zaj video. Yog nej nyiam raug kuv cov video no ces nej nias rau ntawm lub like thiab share mus rau lwm leej lwm tus tau saib tau xyaum tau ua ib yam li nej ua thiab. Qhov tseem ceeb yog nej nias rau ntawm lub đăng ký thiab bấm chuông txhua txhua zaj video kuv tso tuaj nej yog tus uas pom ua ntej. Ok, ua ntej ces thaum peb tải tau los no ces nws yog lub no na yom, nws zoo ib yam li nej pom ntawm no. No ces nej nias rau ne yom, nej nias rau ntawm lub kab keb no. Ok. Ces nej mus rau hauv no ces nws yuav tsis tawm zoo li qhov no ne yom, nws yuav tsis tawm zoo li qhov no. Tiam sis nej mus rau hauv no ces nws kuj txawv me ntsis ntawd xwb yom. Ces nej nias rau nram, thaum nej mus no ces nws muaj ib qho xws xws li uas tias vào ngân hàng khay los yog dab tsi li ntawd kuv tsis tshua nco zoo na yom. Ok, ces nws yuav mus txog rau li qhov no yom, thaum nej nias txog ntawd tas nws yuav zoo li qhov no tuaj no ces nej nias rau ntawm lub tiếp tục đăng ký puag nram qab nram no na. Nej nias rau lub nram qab nram no na yom, lub nram no na yom, nej nias rau tiếp tục đăng ký. Ok. Thaum no no ces nws yuav mus txog rau li qhov no na yom, nws yuav mus txog zoo li qhov no. No ces nej nias rau ntawm kab ntawm no ne, nej nias rau kab ntawm no ces nej sau nej lub số điện thoại rau ne yom, ib yam li kuv sau lub số điện thoại no yom. Ok, thaum peb sau tau, nej sau tau nej lub số điện thoại no ces nej sau kab hauv qab hauv no ne yom. Nej sau kab hauv qab no ces nej sau lub nyev kuv dab muaj rau ntawm no ne yom, lub ntawm no rau ne, lub số ntawm no rau ne yom, ces 0362579783 ne yom. Thaum nej sau tau lub ntawd ces thaum uas nej ua tau lawm ces nej yuav tau 50 txhiab no yom, nej yuav tau 50 txhiab. Ces thaum nej sau tau ob qhov zoo li no lawm no ces nej nias rau ntawm lub tiếp tục no yom. Ok, thaum peb nias rau ntawm lub tiếp tục no ces nws yuav muaj saum no ces nws yuav muaj txog lub Gmail no yom. Saum no ces nws muaj lub Gmail ne yom, nej saib saum no ne. Ntawm qhov no yom, ces peb sau lub Gmail rau ntawm no yom, sau ib lub email rau ntawm no. Thiab qhov qab hauv no ces peb sau lub giới tính ne yom, peb sau Gmail rau yom. Yam li thaum peb sau tau Gmail li no no ces peb nias rau ntawm qhov no ces peb mus rau giới tính no yom. Nej cov poj niam ces giới tính nữ, ho cov txiv neej ces giới tính nam, kuv yog nam ces kuv tính nam no yom. Ces peb mus txog rau ntawm qhov uas hais tias tình trạng hôn nhân no yom. Tình trạng hôn nhân no ces tias đã kết hôn lossis chưa kết hôn, ces đã kết hôn ces yog mus nias rau ntawm lub đã kết hôn. Ok, no ces yog tỉnh no yom, ces kuv nyob tỉnh Đắk Nông ces qhov no nws hiện tỉnh Đắk Nông, yog nej nyob rau qhov twg ces nej sau tỉnh ntawd rau no yom, nej nias no ntawm nej sau rau no yom. Ok, ces kab hauv qab, kab kawg kawg ntawm qab ntawm no na yom, kab kawg kawg ntawm qab ntawm no ces nej sau tỉnh thiab xã, huyện, thôn tej no yom. Ces nej sau thawj kab saum no ne ces nej sau nej lub tỉnh rau ne, ib yam li kuv nyob Đắk Nông ces kuv sau Đắk Nông no yom. Qhov hauv qab no ces huyện no yom, huyện ces peb sau, kuv nyob huyện Krông Nô no ces kuv sau huyện rau no yom. Ces thuv kab hauv qab thiab no ces xã no yom, peb lub xã no yom, ces xã Đắk Năng no yom. Ok, thaum li no tas tshuav kab kawg kawg nram qab nram no ces nej muaj số nhà no ces nej sau số rau yom, yog tsis muaj no ces nej sau thôn xwb yom, ib yam li kuv nyob Phú Thịnh li no ne yom, ces kuv sau li no ces kuv bấm xong li no ne yom. Ces thaum peb ua xong li no tas ces peb bấm rau ntawm lub tiếp tục no, tiếp tục na. Ok, ces kuv qhov ntawm no ces nws twb thông báo tias kuv twb đăng ký lawm ces kuv đăng ký tsis tau no na yom. Ces nej ua txog qhov ntawm no no ces nej điền tiếp tục ces nws yeej yuav mus tau ne yom. Thaum nws mus txog hauv ces nws yuav mus rau ntawm qhov uas tias xác minh nej ảnh chứng minh ne yom. Ces nej muaj ảnh chứng minh nej xác minh ảnh chứng minh, yog muaj thẻ căn cước nej muab thẻ căn cước xác minh kuj tau yom. Ces thaum nej xác minh tau thẻ căn cước thiab ảnh chứng minh tag ces nws yuav chụp ib teg nej lub plhu. Thaum nws chụp tag nej lub plhu tas no ces nws yuav dhia mus rau giao diện chính uas yog qhov puas tas na yom. Ok, ces thaum nej xác minh thẻ căn cước lossis ảnh chứng minh tag no ces nws yuav dhia mus rau qhov no, nws yuav dhia thẳng mus rau qhov no no ces thaum no ces nej nias rau ntawm lub no ne yom, nej nias rau ntawm lub no ne ces hauv no yuav muaj không đồng no yom. Ces txhua txhua zaus lub kab keb no ces nej ua tas ces hnub thứ sáu txhua txhua lub as thiv nej thiaj yuav nhận tau nyiaj na. Hnub thứ sáu txhua txhua lub as thiv nej thiaj yuav nhận tau nyiaj los mus rau hauv nej lub ví ntawm no ne yom. Nej lub ví ntawm no ne yom, nej thiaj yuav nhận rau ntawm no. Ho yog nej nhận, thaum nej nhận tau nej saib qhov ntawm no ne yom, ces 100,000 lossis 50,000 saum no, saum số dư khả dụng no tas ces nej ntsia hauv qab uas yog tài khoản thanh toán hauv no ces nws muaj 50,000 lossis 100,000 li ntawd ces nej rub kiag mus rau Agribank lossis Techcombank, Vietcombank lossis thẻ dab tsi ntawd yom, tsuas ATM xwb no yom. Ho yog nws nyob rau hauv qhov uas tias tiền khay bắt no ne yom, ces kuv tsis keej tiếng Anh no yom, ces nws mus nyob rau qhov no no ces nej yuav tsum txav mus rau tom lub tom no ne yom, nej mus rau ntawm lub ntawm no. Ok, nej mus rau lub ntawm no ne yom. Ces nej mus tạo ib daim thẻ na yom, tạo ib daim thẻ uas yog thẻ, ib daim thẻ uas yog thẻ khay no yom, thẻ kab keb no yom. Thaum nej tạo tau ces nws yuav muaj qhov uas tias chờ kích hoạt no ne yom. Thaum nej tạo tau no ces, thaum nej mus tạo no ces nws yuav muaj qhov uas tias mở thẻ ngay no yom. Mở thẻ no ces nej nias rau ntawm qhov mở thẻ ntawd tas ces nws mus txog qhov uas tias muab nej cov uas npe thiab số chứng minh nhân dân thiab số điện thoại tas ces nej nias rau ces tau lawm na yom. Thaum tau ces nws yuav chờ kích hoạt no ces nws yuav gửi thẻ na yom. Ib qho zoo tshaj rau peb cov uas tias ua lub ngân hàng khay no ces nws ua daim thẻ miễn phí rau peb na, tsis poob nyiaj na yom. Lawv giao hàng tuaj txog ntua ntawm tsev na yom. Ok, ces lawv giao hàng tuaj txog ntua ntawm peb tsev ces peb yeej tsis poob dab tsi no na yom. Ces thaum no ces peb yuav rho tau nyiaj na yom. Ces zaj no yog zaj thib ib, ces thaum twg muaj sij hawm no ces kuv, ntawm no ces kuv đăng tias kích hoạt thẻ na yom. Ces yog tias thaum twg kuv nhận tau thẻ no ces kuv ua zaj video uas qhia peb rho nyiaj na yom. Yog leej twg nyiam rau kuv cov video no ces nias rau ntawm lub đăng ký txhua txhua zaj video kuv tso tuaj, nej yog tus support na yom. Ok, ces kuv zaj video qhia peb đăng ký ces tsuas los li no xwb, yog leej twg tsis nkag siab tsis to taub no ces sau ntawv rau nram qab no yom. Ok, ces peb mam sib ntsib rau lwm zaj video. Bye bye.